Prezensa profesores kontratu tinan 2023 iha Ministériu Edukasaun, la'ós atu halo manifestasaun, tanba manifestasaun ne'e presiza halo karta ba autoridade seguransa. Tuir Celestino Júlio Belo, nu'udar koordenadór profesores kontratadu tinan 2023, ba jornalista iha edifísiu Ministériu Edukasaun Kinta ne'e katak, sira ezije atu entrega avaliasaun dezempeñu tinan 2021 to'o tinan 2022. Maibé iha artigu 11 ne'e la hakerek tinan. Ami-nia prezensa iha ne'e la'ós atu halo manifestasaun. Manifestasaun ne'e ita presiza karta ba autoridade seguransa para koordena fatin ne'ebé halo oinsá, ida-ne'e hanesan. Maibé ohin mai ne'e la'ós be manifestasaun. I até horibainhira segunda mós mai la'ós halo manifestasaun. Mai atu halo konfirma tanba ami hetan karta husi PDHJ. Sira fó ona be tempu ba Ministra Edukasaun atu rezolve ami-nia problema ne'e dentro de 30 dias. Hahú husi dia 17 Janeiru to'o dia 17 de Fevereiru, tinan ida-ne'e. Tanba ne'e mak horibainhira sira bolu ami ba segunda notifikasaun, bolu ami ba iha PDHJ, sira fó entrega hela karta notifikasaun ba ami. Ministériu Edukasaun dehan atu ingresu profesór kontratadu tinan 2023 ne'e sira viola lei. Profesores kontratadu mós konsidera Ministériu Edukasaun mós viola lei, tanba sira hotu ko'alia kona-ba artigu 11. Jacinta Siqueira, STL News.